Tré rifnuðu upp með rótum og gangstéttarhellur brotnuðu þegar ein stærsta vatnsæð borgarinnar brast í gærkvöld og vatn flæddi úr henni. Mikið tjón varð hjá íbúum í nágrenninu. Það var eins og lagarfljótið væri komið, segir einn þeirra. Sænsk fyrirtæki á orkumarkaði frá 100 milljarða króna í ríkisábyrðir til að komast hjá gjaldþroti. Annars er hætta á fjármálakrísu í landinu, þetta segir forsætisráðherra Svíþjóðar. Ástæðan er efnahagsstríðið milli Rússa og ríkja í vesturhluta Evrópu vegna Úkraínu. Fjölgun hjúknarrýma er ekki endilega lausn á vanda öldrunarþjónustunnar að mati yfirlæknis öldrunarlækninga á Landspítala. Hjúkrunarheimili geti eflt starfsemi sína en ekki hafi verið pólitískur vilji fyrir þeirri lausn. Nokkur nöfn eru orðuð við varaformanns stól Samfylkingarinnar og gæti allt stemt í spennandi slag á landsfundinum. Ólíklegt er talið að Kristrún Frostadóttir hljóti mótframboð í formanninn. Blönduósbær er meira en bara pilsur, segja fjárfestar sem hyggjast reisa gamla bæinn þar aftur til vex og virðingar. Gott kvöld. Mikið tjón var þegar stór kaldavatnslögn fór í sundur á 10. tímanum í gærkvöld í Hvassaleiti í Reykjavík og vatn flæddi af miklum krafti yfir svæðið og inn í kjallara, geymslur og bílskúra. Íbúar virðast taka þessu að miklu æðruleysi en furða sig á hversu lengi viðbragðsaðilar voru á vettvang og hve langan tíma tók að stöðva rennslið. Lögnin sem fór í sundur frá 1962. Hún steinsteypt 80 cm að þvermáli og ein af aðal æðum vatnsveitunar fyrir Reykjavík. Myndskeið sem íbúar tóku á vettvangi í gær sýna vel hversu mikið vatn flæddi úr henni þegar hún brast og af hve miklum krafti. Þetta var hálgerður foss sem kom hérna niður þessa litlu brekku og eins og ég sagði, krafturinn það mikill og það sést auðvitað bara á skemmdunum hversu mikill kraftur þetta var, lætin sem fylgdu þessu. Ég hefði getað verið með kajakferðir í bakgarðinum í gær. Þetta er mjög stór garður. Ég veit ekki hvað þetta var, allavega meters yfir allt, enda það sást það fór hérna niður á Miklubraut og vel niður á Kringluplan. Vatnið flæddi inn í kjallara blokkarinnar og náði að sögn svöfu mest í mittis hæð. Íbúar furða sig á því hversu langan tíma tók að stöðva rennslið en að minnsta kosti klukkustund leið þar til vatnið hætti að streyma. Samkvæmt upplýsingum frá veitum þurfti að fara í 3 lokahús til að skrúa fyrir flæðið. Ég vil bara sæðala að mæta og sjáu þetta náttúrulega alvarleikan í þessu, hvað þetta mikið, vatnsmagnið náttúrulega gríðalegt. Það tekur rúman klukkutíma fyrir veitur að stöðva lekan og slökkva á rennslinu sem gerir það náttúrulega verkum að rúmur klukkutími gríðalegt magn. Ég veit ekki hversu mörg tonn af vatni fóru hérna niður. Lögnin fyrir sundur hérna fyrir ofan og krafturinn á vatnsflaumnum slíkur að hann ryður hérna burt jarðveginum, rífur upp tré með rótum og hérna fyrir neðan hefur hann brotið sér leið upp gangstéttina. Þetta má alveg svo sem bara myndum að dæma hérna sjá ákveðin samlíkindi milli þess sem þarna var á ferðinu og bara árfarvegi sko. Það var nú eitthvað talað ellið árnar. Viðgerðir hefjast á mánudag en ekki liggur fyrir hvað var til þess að lögnin sprakk. Við þekkjum það af þessu lagnaefni að það getur farið á samskiptum og það getur líka bara sprungið. Þannig að við vitum það bara ekki núna. Hafið þið áhyggjur af því að þetta geti gerst annars staðar? Við höfum sjálf sér ekki neina ástæðlis að ætla að þetta sé eitthvað sem að megi búast við að komi upp annars staðar en við getum þó aldrei útilokað það. Tjónið var einna mest í bílskúrslengjunni fyrir neðan. Þar flæddi vatn inn í bílskúra og inn í bíla og þegar fréttastofa kom að var verið að draga bílana burt. Það var bara eins og lagarfljótið þegar mættu svæðið. Það var alltaf fljótið og skítugt og náttúrulega svona gróður. Það var leit fyrst út eins og klóak, eins og betur fyrir bara mold, drulla. Og lögreglan var búin að loka götunni því það var náttúrulega ekki óhætt að keyra eða að ganga hérna því það var bara svo mikill straumur vatninu. Og lögreglunni sagði við alla, bara þið opnið ekki bílana, þið látið alveg vera sérstaklega, þetta eru rafmagnsbílar. Hvernig var þegar þið opnið bílskúrshurðina? Það var bara hræðilegt, það var bara súpa. Það var bara súpa og svo bara dótið okkur út allt og bara kassar á kvolfið á hliðinni og fljótandi skór og alls konar. Það er svona handlagakassi sem að... Hann er bara sem sagt fullur af vatni. Svona var þetta. Ég er búin að vera að hella úr öllum kassanum.
en svona var þetta allt hérna bara. Hún segir erfitt að gera sér grein fyrir hversu mikið tjónið er. Fjárhagslegt mikið, sérstaklega við bíllinn fer, en ég meina þetta er væntanlega bætt. En bara svona tilfinningalegt og svona vinnu tímarnir sem munum fara í að þrýfa og gera og græja. Það er allt grín. Allt í jólaskrautið, mist það verst. Sænska ríkisstjórnin ætlar að veita 100 milljarða króna í ríkisábyrgðir fyrir orkufyrirtæki til að afstýra mögulegri fjármálakrísu. Forsætisráðherra Svíþjóðar tilkynnti þetta í dag sem leið til að verja orkumarkaðin eftir að Rússar ákváðu í gær að skrúfa alveg fyrir gasflutninga Nord Stream gasleiðsluna til Þýskalands. Efnahagsstríði milli Rússa og vestrænna ríkja stigmagnaðist í gær eftir að G7 ríkin tilkynntu verðþak á rússneska olíu. Nokkrum klukkustundum síðar ákváðu Rússar að skrúfa alveg fyrir flutninga á gasi Nord Stream leiðsluna til Þýskalands. Þetta hefur víttak áhrif á orkumarkaði í Evrópu, líka í Svíþjóð þar sem verð á raforku sveiflast í takt við rafmagnsverði í Þýskalandi sem aftur háð verði á gasi. Sænsk stjórnvöld hafa ákveðið að bregðast við. Men anledningen till att vi står här idag är att gårdagens besked om Nord Stream 1 inte bara riskerar att leda till en krigsvinter. Det hotar också vår finansiella stabilitet. Och det är så att om vi inte agerar snart så kan det här leda till allvarliga störningar i det finansiella systemet i Norden och Baltikum. I allra värsta fall skulle vi kunna falla ner i en finanskris. Ástæðan að sænsk fyrirtæki sjá að mestuleiti framvirka samninga á orkumörkuðum á Norðurlöndunum og í Eystrasaltsríkjunum. Tryggingar og samningar ákveði orkuverð sem að eiga sér stað þarna á þessum markaði að þeir voru búin að vera undir svo miklu álagi núna undanfarið þegar að verðið sveiflast á innan við ári upp undir 11 fall og þá var fyrirsjáanlegt að fjöldi fyrirtækja myndi lenda hreinlega í vandræðum bara út af verðsveiflunum. Så nu arbetar regeringskansliet, Riksbanken och Finansinspektionen under högtryck. Och även om de exakta detaljerna fortfarande återstår så kan jag redan nu meddela att vi kommer gå fram med likviditetsgarantier på hundratals miljarder kronor för att skapa det andrum som behövs för att avvärja då ytterst risk för den finansiella stabiliteten i norra Europa. Verðþakið á rússneska olíu sem G7-ríkin ætla að grípa til gengur í gildi í desember á sama tíma á Evrópusambandið setur innflutningsbann á olíu frá Rússlandi. Ég ætla ekki að gerast neitt spámaður það patturum mikið til en augljóst að það verður haldið áfram að berjast bæði á efnahagsleðsviðinu eins og á viðvællinu sjálfum. Varaformannslagurinn í samfylkingunni gæti orðið spennandi. Kristrún Frostadóttir hefur ein gefið kost á sér í formannsembættið og hafa nokkur nöfn verið nefnd í varaformannssætið eftir að sú sem þar situr nú landaði öðru starfi. Landsfundur samfylkingarinnar verður haldin á Grand Hotel helgina 28. og 29. október næstkomandi. Þá verður kosið nýjan formann en Logi Már Einarsson ákvað að segja þetta gott eftir 6 ár í formannsstólnum. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, var lengi orðaður við formannsframboð og sömu leiðis höfðu nöfn Helgu Völu Helgadóttur þingkonu og Heiðu Bjargar Hilmisdóttur varaformanns verið nefnd. Auk Kristrúnar Mjallar Frostadóttur sem var líklega efst á listum spekulanta. Og Kristrún hefur nú tilkynnt formannsframboð en önnur ekki. Þó að hún hafi mætt afar sterk tilleik sá Kristrún ekki langa reynslu að baki í pólitík. Hún settist á þingi fyrra fyrir Reykjavík suður. Eiríkur Bergmann, prófessor í stjórnmálafræði, sagði í vikulokunum og Rás 1 í morgun að það gæti orðið spennandi varaformannslagur á landsfundinum. Sérstaklega í ljósi reynslu leysis Kristrúnar á hinu pólitíska sviði. Það væri farsælast fyrir hana og flokkinn að hafa einhvern með sér sem þekkir innviði flokksins og fólkið vel. En hver hafa verið orðið við varaformanninn? Samkvæmt heimildum fréttastofu eru nokkur ný nöfn uppi á teningnum og eflaust miklu fleiri en þessi sem nú verða talin upp. Ber þar einna hæsta nefna Friðjón Einarsson, formann bæjarráðs Reykjanesbæjar sem sagður bæði vinsæll innan flokksins og öflugur stjórnmálamaður. Síðan hafa nafnarnir Guðmundur Ari Sigurjónsson, bæjarfulltrúi á Seltjarnarnesi og Guðmundur Árni Stefánsson, bæjarfulltrúi í Hafnarfirði, verið nefndir. En Heiða Björg, núverandi varaformaður, er sú eina sem hefur formlega tilkynnt að hún ætli að gefa kost á sér áfram og það gerði hún núna bara í byrjun ágúst. Staða hennar innan flokksins að flestum metin sterk eftir hún sigraði Helgu Völu í varaformannskostningunni í november 2020. En í vikunni landaði Heiða reyndar öðru starfi sem formaður sambands íslenskra sveitarfélaga.
Þá sagði hún að framtíð hennar fyrir samfylkinguna væri óráðin. Ég verð klárlega ekki formaður sambandsins sem einhver sérstök samfylkingar kona. En það er nægur tími til stefnu fyrir áhuga fólkum forystu embætti í samfylkingunni 7 vikur. Formannsframboð skal berast eigi síðar en 1 viku fyrir upphaf landsfundar. Geimferðastofnun Bandaríkjanna NASA hætti í dag við að skjóta Artemis eldflaugin á loft eins og fyrirhugað var. Ástæðan er að leki kom að vetnistanki á eldflauginni þegar til stóð að fylla hann í morgun. Þetta er í annað skipti sem til stóð að skjóta Artemis á loft en að mánudaginn var hætt við vegna bilunar í tækjabúnaði. NASA hefur möguleika á að skjóta flauginni á loft eftir helgi, en ef það tekst ekki, má búast við nokkura vikna töf. Artemis 1 er kraftmesta flaug sem NASA hefur nokkurn tíman ætlað að senda út í geiminn. Í framtíðin er flaugum á þessari gerð ætlað að flytja fólk til tunglsins og jafnvel til Mars. Efla þarf endurhæfingu aldraðra að mati yfirlæknis öldrunarlækning á Landspítala. Fjölgun hjúkrunarrýma sé ekki endilega lausnin á vanda öldrunarþjónustunnar. Hjúkrunarheimili geti allt starfsemi sína en ekki hafi verið pólitískur vilji fyrir þeirri lausn. Anna Björg Jónsdóttir, nýr yfirlæknir öldrunarlækning á Landspítala, segir í viðtali í læknablaðinu ekki endilega þörf á fleiri hjúkrunarrýmum. Nær væri að leggja meiri áherslu á endurhæfingu. Endurhæfing þýðir það að fólk getur séð sig sjálft og bjarga sig sjálft og það er náttúrulega bara gott fyrir samfélagið en það er líka gríðarlega gott fyrir einstaklingin að því að fólki líður auðvitað mjög betri í hjartanu ef það getur verið heim hjá sér, ef það getur fengið að stjórna sínum veruleika og sínu umhverfi sjálft og það er það sem endurhæfing gengur út á að fólk sem er færniskert hefur jafnvel verið að glíma við veikindi að það komist aftur í sitt komar að segja fyrra horf og þessna finnst mér að við maður leggja áherslun á það. Hjúkrunarrými þurfi alltaf að vera til staðar fyrir þá sem þurfa. Stór hluti getur þó nýtt sér endurhæfingarrými, hvort sem það sé heima fyrir, í dagþjónustu eða á sjúkrahúsi. Þessi úrræði skorti hér á landi. Ég held að við þurfum aðeins að staldra við og hugsa hvort það sé ekki það sem við ætum að leggja meiri áherslu. Anna Björg segir að endurskipuleggja þurfi öldrunarlækningar á spítalanum. Við þurfum að fá tækifæri til að nýta okkar sérþekkingu í þágu fólksins, í þágu skjólstæðingan okkar, en ekki eins og hefur því miður orðið svolítið raunin verið upptekinn við að sinna hlutum sem að aðrar sérgreinar eða aðrir faghópar geta gert jafnvel eða jafnvel betur heldur við. Það er ekkert að því að hugsa það til dæmis að hjúkrunarheimilin efli sína starfsemi með því að bjóða upp á endurhæfingarúrræði, fjölbreytt endurhæfingarúrræði. En það hefur ekki verið pólitísku vilji fyrir því fram á þessu allan. Mikill fjöldi fólks mætti í verkalýðshöllina í Moskvu í morgun til að votta Mikhail Gorbachev síðasta leiðtoga Sovétríkjanna virðingu sína. Gorbachev lést síðastliðinn þriðjudag, 91 árs að aldri, eftir langvarandi veikindi. Fjöldi rússneskra fyrirmenna var viðstaddur þó ekki Vladimir Putin forseti Rússlands. Eini vestræni þjóðarleiðtoginn sem mætti var Viktor Orbán, forsetisráðherra Ungverjalands. Útför Gorbachevs var haldin með svipuðum hætti útfarir annarra látinna leiðtoga fyrrum Sovétríkjanna, en var þó ekki opinber útför og ekki í beinni sjónvarpsútsendingu. Gorbachev var andvígur innrás Rússa í Úkraínu og gagnrýndi stjórnvöld í Kreml þegar Rússar innlimuðu Krímskaga árið 2014. Что он для вас значит? Попытка построить наш общий мир по-другому. Может быть, не совсем удачная, но она была. Еще очень тяжелый год. И смерть Михаила Сергеевича добавила еще один камень на ту чашу весов, которая измеривает наше общее, очень негативное, плохое, катастрофическое, возможно, состояние. Жалко, что таких людей очень мало в нашей стране. Вот он попытался дать нам свободу, а мы ее, если грубо говоря, по-русски говорить, просрали, эту свободу, и не удержали. Печально, что таких людей мало. Háværa raddir í Frakklandi vilja takmarka og jafnvel banna umferð einkaþotna. Stjórnvöld íhuga að skattleggja þennan ferðamáta sem mengar margfalt á við áætlunarflug.
Það er ekki aðeins hér á landi sem einkaþotur valda umtali og deilum. Í Frakklandi er umræðan komin á það stig að ráðherra samgöngumála skoðar skattlagningu á þessa umferð, ekki vegna lágra lendingargjalda, heldur vegna umhverfis áhrifa. Ce serait toujours les mêmes à qui on demanderait des efforts, c'est-à-dire les catégories populaires et les classes moyennes. Et on peut comprendre qu'un Français qui fait attention dans son quotidien soit heurté par le fait que certains de ses concitoyens puissent prendre un jet privé pour faire des sauts de puce allant d'un lieu à un autre. Til dæmis frá þessum flugvelli, Le Bourget nálægt París, þar sem meir en 50.000 flugvélar fóru á loft í fyrra, lungin af þeim einkaþotur. Sumir vilja hreinlega leggja blátt bann við svona umferð. Skattur skipti engu máli fyrir þá sem ferðast á einkaþotum. Comment que on parle de personnes qui ont une fortune en moyenne d'1,3 milliard d'euros. Donc s'il s'agit de leur demander de payer un petit péage, ça ne va pas changer grand-chose en fait. C'est pour ça que je parle d'interdiction. L'interdiction des vols caprice. Frakkar settu lög í fyrra sem banna stuttar flugferðir innanlands ef hægt að komast á áfangastað með lest á 2.5 tíma eða minna. Andstæðingar einkaflugvéla benda á að þetta gildi að sjálfsögðu ekki fyrir þá sem ferðast með einkaþotum. Vu que le dérèglement climatique est engagé et que il y a une question de justice, il y a une question de profonde inégalité à l'égard du dérèglement climatique et des efforts qui sont amenés à être demandés à la population, on ne pourra pas engager la transition écologique si les plus riches s'en exonèrent complètement. Et donc c'est un enjeu de justice. Forseti Frakklands hefur beðið samgönguráðherra landsins tillögur til úrbóta. Málið verður tekið upp á fundi samgönguráðherra aðildarríkja Evrópusambandsins í október. Opin samkeppni minnisvarða einvígi aldarinnar verður haldin á vegum ríkisstjórnarinnar og Reykjavíkurborgar. 50 ár eru síðan Bobby Fischer var krýndur heimsmeistari í skák eftir tæplega 2 mánaða einvígi við sovjetmanninn Boris Spassky í Reykjavík árið 1972. Einvígið er af mörgum talið einn af hápunktum kaldastríðsins og mikilvægur atburður í sögu Íslands. Tímamótunum var fagnað í sal skáksögufélagsins á Hótel Natura í dag. Gunnar Björnsson, formaður Skáksambands Íslands, segir að það hafi lengi vantað minnisvarða einvígið hér á landi. Einvígið á sínum tíma, það bjó bara til svona skáksprengja á Íslandi. Upp úr þessu fór að tefla fjórmenningarnir svo kölluð og við vorum hérna með flesta stórmeistara per höfðatölu og erum reyndar ennþá og náðum meðal hans 56. sæti í Ólympíu skákmótinu, þannig að þetta hafi gríðarlega þýðingu fyrir Ísland skáklíf, þetta einvígi. Áformur uppbyggingu í gamla bænum á Blöndósi, þar sem opna á hótel og halda úti veitingaþjónustu og afþreyingu. Fjárfestir og blöndósingur segir bæinn meir en bara pilsu og tímabært sé að hefja hann til virðingar. Gamli bærinn á Blöndósi hefur að geyma merkilega sögu, en þegar þjóðvegur 1 færðist héðan og ofar í byggðina breyttist töluvert mikið og mest öll verslun og starfsemi á svæðinu lagðist af. Nú hins vegar háleitar hugmyndir á lofti að blása lífi í gamla bæinn á ný. Hópur fjárfesta hefur tekið sig saman og fest kaup á Hótel Blöndu á samt 3 öðrum húsum í nærliggjandi götum. Það sem okkur langar til að gera er að hefja gamla bæinn til virðingar. Þetta er mjög merkilegt svæði sem er hérna, mikið að merkilegum húsum, mikið að sögu sem er hérna og okkur langar til þess að gera upp hérna hús sem ekki eru nógu góðu standi. Og búið til líf í bænum. Bæði eru þá að tala gistingu og mat og afþreyingu vonandi. Reynir segir markmiði vera að fá fólk til að stoppa í bænum. Það eru yfir 700.000 bílar sem keyri gegnum Blönduós á hverju ári og ansi margir sem að stoppa ekki. Og það sem við segjum að Blönduós er ekki bara pilsa. Það margt hérna sem áhugavert fyrir fólk að skoða. Nú hefur viljayfirlýsing verið undirrituð og áætlunargerð er á loka metrónum. Minjastofnun Íslands hefur einnig gert úttekt á húsunum sem mörg hver eru orðin rúmlega 100 ára gömul. Pétur Arason, nýr sveitastjóri Húnabyggðar, segir viðhorfið til breytingana jákvætt en vinna þurfi í samvinnu við bæjarbúa. Ég tel þetta muni hafa gríðilega jákvæð áhrif. Hérna mun náttúrulega auðvitað skapast atvinna í kringum þessar framkvæmdir og svo síðan þann rekstur sem að hér mun verða og maður getur séð fyrir sér alls konar skemmtilega hluti að þetta hafi bara áhrif og bara fram í sveiti líka að við þurfum að fá hráefni hingað nyrti til þess að, hérna, að gefa fólkinu að borða þannig ég held að þetta muni hafa bara mjög jákvæð áhrif á allt svæðið.
Fyrstu tónleikarnir í tónleikaröðinni ár íslenska einsöngslagsins verða haldnir í salnum í Kópavogi á morgun. Tónleikarnir verða til heiðurs píanóleikaranum og tónlistarfrömiðnum Jónasi Ingimundarsinni. Kristinn Sigmundsson, óperusöngvar, er meðal þeirra sem stíga á stokk. Hann segir að gestir geti búist við fallegum söng og góðri stemmingu. Það er eiginlega Jónas Ingimundarsson sem hefur nú brunnið mest fyrir íslenska sönglaginu og verið mikill trúboði í sambandi við það. Þannig að það þótti tilvalið að byrja þessa tónleikaröð með lögum eftir hann. Þannig að það verða eingöngu lög eftir Jónas Ingimundarsson og lög sem að heyrast ekki oft en eru mjög góð, falleg lög. Og þá að veðri, við getum glatt ykkur með því að morgun er áfram útlit fyrir blíðskapaveður og hægan vind, milt veður og sólskin víða, en þó er líklegt að þokuloft verði við suður og suðvesturströndina. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer svo nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í knattspyrnu færist nær lokakeppni HM eftir góðan sigur á Hvíta-Rússlandi í gær. Nú bíður úrslitaleikur við Hollendinga. Ég held bara að við séum klárir í það og við ætlum okkur að hafa. Glæstum keppnisferli tennisgoðsagnarinnar Serenu Williams lauk í nótt þegar hún féll úr leik í þriðju umferð opna bandaríska meistaramótsins í tennis. Handboltatímabilið fór formlega af stað í dag þegar meistarar meistaranna voru krýndir í karlaflokki. Enski boltinn, blak og margt fleira í íþróttum hér eftir augnablik. Og áður við kveðum ykkur rétt að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Tré rifnuðu upp með rótum og gangstéttarhellur brotnuðu þegar ein stærsta vassæð borgarinnar brast í gærkvöld og vatn flæddi úr henni. Mikið tjón varð hjá íbúum í nágrenninu. Það var eins og að lagarfljótið væri komið, segir eitt þeirra. Sænsk fyrirtæki á orkumarkaði fá 100 milljarða króna í ríkisábyrðir til að komast hjá gjaldþroti. Annars er hætta á fjármálakrísu í landinu, þetta segir forsætisráðherra Svíþjóðar. Ástæðan er efnahagsstríðið milli Rússa og ríkja í vesturhluta Evrópu vegna Úkraínu. Fjölgun hjúkrunarrýma er ekki endilega lausn á vanda öldrunarþjónustunnar að mati yfirlæknis öldrunarlækninga á Landspítala. Hjúkrunarheimili geti eflt starfsemi sína en ekki hafi verið pólitískur vilji fyrir þeirri lausn. Nokkur nöfn eru orðuð við varaformannsstól Samfylkingarinnar og geti allt stemmt í spennandi slag á landsfundinum. Ólíklegt er talið að Kristrún Frostadóttir hljóti mótframboð í formanninn. Blönduósbær er meira en bara pilsur, segja fjárfestar sem hyggjast reisa gamla bæinn þar aftur til vex og virðingar. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ru.is. Hafið það gott og verið sæl.